was my favorite part. Stop it, guys! Behauptet ihr etwa, meine Stimme kiekst? Meine Stimme kiekst nicht. Nichts für ungut, Alter, aber aus deinem Kieksen haben wir bereits einen Techno-Remix gemacht. Freut dich kennenzulernen. Ich heiße Dipperpein. Ich kennenzulernen. Oh je, klingt meine Stimme wirklich so? Oh, jetzt kommt meine Lieblingsstelle. Lass das, Leute! Gib das her! Казваш, че мутира? Гласът ми не мутира. Готин, не се обиждай, но така мутира, че направихме техноремикс. Касетофон. Приятно ми е. Казвам се Дипър Пайнс. Пайнс. Приятно ми е. Пайнс. Наистина ли звуча така? О, сега е любимата ми част. Спрете го, приятели! Дай ми го. Myslíte si snad, že mi přeskakuje hlas? Bez urážky přeskakuje ti tolik, že jsme z něj udělali technoremix. Moc mě těší, mé jméno je Dipper Pines. Pine. Moc mě těší, Pine. Tohle, že je můj hlas. Jo, tohle je má oblíbená část. Tak už dost. Dejte nosem. Tu insinues que ma voix déraille? J'ai pas la voix qui déraille. Ne le prends pas mal, mais elle déraille tellement qu'on a même fait un remix techno. Hey, salut, je m'appelle Dipper Pines. Hey, salut, Attendez, j'ai vraiment cette voix-là. On arrive à mon passage préféré. Mais arrêtez de m'embêter. Donnez-moi. אתם מתכוונים שהקול שלי נשבר? הקול שלי לא נשבר. אחי, אל תעלב, אבל הוא נשבר כל כך שכבר הכנו ממנו רימיקס טכנו. נעים מאוד, קוראים לי דיפר פיין. נעים מאוד, אני באמת נשמע ככה? או, עכשיו הקטע שאני הכי אוהבת. תפסיקו עם זה! תנו לי את זה. Sesimin çatladığını mı söylüyorsunuz yani? Sesim çatlamıyor. Sesin o kadar çatlıyordu ki üzerine alınma ama teknoremix bile yaptık. Tanıştığımıza memnun oldum. Benim adım Dipper Pines. Tanıştığımıza memnun oldum. Sesim gerçekten böyle mi çıkıyor? Aa, en sevdiğim bölüm geliyor. Kesin şunu çocuklar. Ver şunu. Co, że głos mi się łamie? Głos wcale się nie łamie. tak się łamie, że zrobiliśmy ci już normalnie technoremix. Bardzo mi miło. Jestem Dipper Pines. Bardzo mi miło. Serio? Mam taki głos? Wow, czekajcie, teraz moje ulubione. Ej, przestańcie! Oddawaj. Dicen que mi voz es graciosa. Mi voz no es graciosa. Chico, no te ofendas, pero es tan graciosa que hicimos un remix tecno con ella. Encantado. Me llamo Dipper Pines. Encantado. ¿Realmente sueno así? Oh, aquí viene mi parte favorita. ¡Basta, chicos! ¡Tome eso! 僕の声が変？そんなことはない。怒らないでね。面白いからテクノリミックス作ったんだ。よろしく。僕はディッパーパインズ。よろしく。パインズ。僕本当にそんな声なの？あ、この後がお気に入りなんだよね。やめてよ、もう。貸して。Хотите сказать, голос ломается, а вот ты Не нет. обижайся, но он так ломается, что мы даже сделали техноремикс. Здравствуйте, меня зовут Диппер Пайнс. Здравствуйте, Неужели я правда так говорю? О, сейчас будет мой любимый кусок. Хватит, ребята! Дай сюда! Azt mondjátok, hogy mutál a hangom, nem is igaz. Bocs, pajtás, de annyira mutál, hogy csináltunk belőle egy technoremixet. Örvendek, a nevem Dipper Pines. Örvendek, Pines. Tényleg ilyen a hangom. Várj, most jön a kedvenc részem. Hagyjátok abba! State dicendo